Nsazanje ndagusabye umbabarire ndagusabye ikigongwe n'ukuri ku bintu byiriko biraba canke ku byabaye ndagusabye umbabarire sinanzi ko bayeho gutya sinanzi ko hazi yari karagucunaguza gucura bufuni na buhoro akagufata nabi bigeze hiyo ntavyo narinzi n'ukuri Nsazanje mbabarira ndapfukamye imbere yawe ngirire ikigongwe mbabarira n'ukuri ndagusabye imbabazi uretse ko tuvugana turi babiri ndagusabye ikigongwe mbabarire ndapfukamye vuga basi vuga mbabarira ukuri je na byinshi fisi ngo uvuga kubera yuko nizera yuko burya nta kintu umwana w'umuntu aca mu Imana bitaciyemeye naramenje ndagusabye ndazi yuko waciye muri byinshi wankoreye byinshi cyane kuri madame wanje Farhana inkoni ishushe Farhana nzomubona hehe urifatikanya n'abasi banje yari yavuga ngo nuko mugona gishudika n'ibisiga ndashaka kumusengezana wagiye gushudika n'ibisiga bintabagura amahoro mfise kujya kwanje n'ikibazo kandi atafaranga mbuze ndonke n'abasi n'amazi yo kunywa n'ikibazo kira nduke ngajewe n'ikibazo kandi mfise inzu yose ufise mu ruhara rukomeye cyane cyo gitumye araje gupfukama imbere yawe ubigera ibintu by'urwango ashira urwango umugore wanje muramwomora urumva n'ubu naho tworira naho uhogora ntacyo uri buhindure ntacyo uri bukore urumva ntacyo mugabo ngirira ikigongo basi sinanzi kubayeho gutyo sinarinzi imvo n'imvano yabigize ko ari ujya mukobwa w'umugesera sinanzi Farhana ko ari we nkozi y'ikibi kumena sanza takosa narimwe agufise ngaha muri Nsazanje ndapfukamye bacu umugani mu kirundi inzu utararamwo ntumenya yuko iva kandi mu bindi ushira ibyindi ushobora kubona abantu babayeho mu nzu nziza ukibaza yuko babaye mu buzima bwiza aho ugasanga kumbure bari muri umuriro uje nta mahoro mfise mana we amahoro yajanye Farhana wanje baramwomoye gusinzi yari sinzi ko akiri muzima kubera wewe n'abantu bifatikanya n'ibisiga ndabizi Nsazanje ndabizi ibyo byose ko ari je nabikoze mugabo gira umutima w'imbabazi uretse ko ndi mushikawe urazi ko turi babiri mugabo icyo waracibagiye ndabigusabye yuko umwe wese ateza kwibangikanya ateza gukurikirana cyane umunezero wa mugenzi we je narinzi yuko turose umusengezana je nta musi n'umwe ndazi wawe kukugira uruhuha nta musi wari ndazi wawe kukugira uruhuha je gerageza ngo uronke amahoro uri umutekano n'umugabo wawe na gofre nta musi n'umwe jewe ndagukorera inkoni ishushe nta musi n'umwe ndagirire mena mu rugo rwawe mushikanje ndabizi nagukoreye byinshi kugira ngo urugo rwawe rurame utari intambwe nawe ariko wewe wifatikanya n'abasi banje kumva ugana kunzanira diamond y'umugore womenye mabi jewe mbayeho ngaha iyo ndabyibuse umutima uratunura nkabura n'icyo mvuga nkabura n'icyo nkora kubera wewe Safiya mushikanje Nsazanje nanje ndababaye mbabarira n'ukuri je nashaka umusengezana nashaka nawe uronka wibaza yuko umusengezana washaka nije ntamushaka wamushaka kunsumbya jewe musaza we none umengo ntubona umengo Farhana yari yagutwaye umutima iyo abantu bibereye mu rukundo iyo abantu bibereye mu mwumvikano muvuga muti ngo baramuroze ngo ntabona ngo nagira kuriya babarira basibagira kahise bibagira kagishikina gisaza umbabarire hagusabye igombo mbabarira n'ukuri turabe ibintu ngene bishobora kugenda je nibusija mu nyuma ya mama yatubwiye wewe turi kwa muganga
twabuze umuganga muvura mama akatubwira ijambo rya nyuma ati nimuze muname rimwe muze mufatane mu nda muze mushigikirane bana banje twibabije nawe uratwibagira rwose uratwibagiye rwose Babarira inzigo y'izikira inzigo mama atatwigishije n'umunsi warimwe mama atwigishije gukunda abantu mama atwigishije kubaha abantu mama atwigishije gushyigikira abantu nige katwigisha kubana abantu nige katwigisha gucanisha abantu n'umunsi warimwe ariko barabona barawe gushikanje wanyobora umugore wanjye barahana ntacyahari siza agahinga arimo kubera wewe ibara ryawe wewe Safiya wewe kwera ibara ryawe tukanigika Safiya genda wihanye imbere y'Imana yawe ndashaka umusengeza na muzazanje n'ukuri mbabarira nta muhoro ufise ushika utabara kunegera karimbi ukanegera karimbi ufata ingingo uzakuzamurira ku rugo rwanjye babarira n'ukuri ikintu cye ntigeze niyuka kugukorera wowe iwawe cyangwa urukubishoboka kuzigura mu rugo n'umugabo wawe abana bawe bari hari i Buganda niriko ndabafasha kugira ngo batere imbere ariko wewe usubiza inabi kubera ndagukorera neza ugasubiza inabi kubera ukamenye mana ndekurira imbere y'Imana n'Imana imbabarire musazane ushaka amabare ko nanjye utambabariye wewe reka kurira musazanje ndazura nanjye ndababaye sinavuga utambabariye reka nikubire mu magoma yanjye nikubire mu muriro wanjye utambabariye n'ukuri musazanje simvuga utambabariye mbabarira ariko sarakoze mbaye wanjye mu isi musazanje mbabarira mwana ubu rero harageze aho usubira iyo umugabo wawe gute muvye harageze aho usubirayo kuko niko zubakwa kandi ukaramuka usubiyeyo ugira ugere n'ubwiza utamara na mukeba ntakubita urugohe kuko ibyo waciyemo byose bishusha nk'ibyakwigishije iyo niyo mpamvu ndagutekereza urabona ujya mufasha wawe mwaragorana rero urugamba arimo mufuma muvana n'umuntu akomeye kumaze kumva ko ari nkuru kumaze kubibona genda umube hafi urugamba arimo mu rwanditse hamwe none mubyeyi ko hariya mu nzu bose banzi n'ukuntu nkambuka byose biragenda gute ngende niyerekane gusa ko ari hanaje cyane oya koresha ubwenge genda byenze nabyumvise kandi ngiye kubikorera akazi bikoreye iriya ngwara y'umugabo wanjye nzogeza gute wumviriza ndakubwire irya ngwara y'umugabo wawe simwica ni nyuma y'iminsi 3 jewe uzoza ubona ndagushikira mu gatondo saa 7 y'agatondo ukora ikizi wagisanga imbere ikiza wangoreye nanese reka kugikorera kandi atsinda winjiranye mu kurambere winjiranye mu kurambere reka nanjye nze ndakwereka uwo umunezero wawe mbone yuko ugarutse turakoze cyane
ukuri kw'Imana Imana iguhezagire iyo kubikora ibyo wambwiye kandi mu kubisengera nyine dusenge Imana igufashe Kabosho Sabe boss bagukano yewe nariko ndambara wajeje niko ndafunga ubuto bwa nyuma okay umbirize rero yego boss akira no be harimo dokima zose z'inzu n'umuduga n'imirima yanjye rero zitwarire Sadiki akurundiriye hajya kwa muswati urabona hajya kwa muswati kuri kijya giti kinini yego niho akurindiriye none boss ndakubaza uyo Sadiki uramwizeye koko Sadiki burya abantu barahindutse imitima ndabizi yuko abantu bahindutse ariko ahari babi ntihabura beza ahari beza ntihabura babi nta byera de ndabizi ariko gusa uyu ni umwizigirwa wanje n'umugenzi wanje ndamuzi urantegera genda uzimutwarire urumva hama kandi ugerageze hadiya ntamenye ikintu na kimwe nje kagaze ajya kwa muswati hariya kwa muswati namaze kuvugana nawe ntakurindiriye uracumva neza wibuke yuko ari ibanga ndabizi sibyo wibuke ko ari iki ibanga kandi rigirwa munda neza cyane ibanga ribangirwa ingata kandi kabangirwa ingata neza cyane rero ntucire hasi n'umuntu wanashitse ko supaguro hajya ntabimenye urabyumva ukuri banguka rero mutego cyuba mu minota 5 nzoba ngarutse ndawiruka Urabuze shamva ndabakunda reka nta wundi makuru nzi Sandra Kabo ndimeze uko kweli oya nana karibu nkeneye uko nashitse namaze kwicara ndashaka ndakatsi nani kino nta kimwe nkeneye gufata ngaho iwanyu kuko nibyo nofata ngaho nibyo babinyica bikashira mu kuzimu habaye ikista gutabura undi muragagesera gucyone Sandra twagize ikibazo Kabo sinarakwizeye nizeye hatizere habaye ikino Sandra uribuka ndakubwira yuko mutoyi wawe akeneye kuba umugore wa musazanje ko ndavyibuka narashishimye yego none kubera ko abyemeye uzi yuko afise undi muhungu bakurikirana mutoyi wanje reka kwigirisha reka kwigira yasoni kandi uri Yakobo wa mugore we mutoyi wanje nta wundi muhungu bari kumwe hano ujya mwana yapfuye ibaza ko yari wa musazanje yari wiwe nero ngo afise nani mubiti none undiriza wa mugore we babwenge bari babiri hava mu mwarapfa namwe mwarondera itunga kwa musazanje biciye kuri mwene wanyu ntajyo mukirose ibisaka by'imbwa byarahiye wa mugore jengira wibaza yuko jenija muhungu yarira nko kumengo hapfuye nyina akikumbagaza hasi akaba umusaza gasumba na musazanje kurira haje baza ko era amahoro nyarasiki mubabaje ku mutima kubera iki umwana we wari wapfuye yari umwana wakajya gahungu hasoni
reka ndakubwira jewe ndavyemera ego ujya barakundanye je abana yego byemere ijana kwijana yari kera bari barahebanye nta kera wari ubizi ko bari kumwe ego barakundanye ko kera no kuri yagiye kurongwa barahebanye kera uribuka mwambwira ngo ujya ngo ni umunyeshuri biganye ngo mugabo ngo ni umupede ngo ntashobora kuba umufyase uyu kumbe ubupede bwavuye buviramwo kuvyara n'umwana ngaca mubesha ngo indani ya musazanje kumbe siguyiwe iyo bumenye umwe bwari kindi sha twarabamenye aho mwigira abamarayika umengo ukigira utuntu nta by'ikigongwe kubera Jesse nenda bizi yuko ntwari ubizi mwayishanye iki na mutoyi wawe mwayishanye ko bahebanye kera bazi ko bahebanye rero ibyo byo kuba barabandanyije bakundana je n'ukuri ibyo byo gukundana ubyemeye ubu kera ariko bakundanye kera ko utari wabingambwiye ngo ni umupede ngo ni umugenzi we biganye bisanzwe hagera atinye kubikubwira urazi ko hari kubera mwari muzi icyo mugamiye kuri nako kubishe kumva zanda kubarira ikinyoma kimara umunsi ntikimara umwaka kandi igiti nikigukora mu jisho kabiri kabara gasema jewe ndagukuriye ko amaboko ibyo twapanze byose birahetse kandi aturahejeje aranyibutse ibara uyu mugore uko ndamunsi nengera ari ngahe sinzi Sheri, hari ikintu ko ndarondera je nabuze? Sa? Hari ikintu ko ndarondera je nabuze? Ngiki? Impapuro z'inzu ziri hehe? Ngo? Impapuro z'inzu ziri hehe? Inzu yawe. Ubu rero wogira nkuko umenye ntabwe ngo ufise. Erega ufise ikibazo cyo kutabona mugabo kumva urumva. Kandi no kuvuga uravuga. Nakubajije hari ikibazo. Bambe hari ikibazo nagize. Nabuze impapuro z'inzu wazibitse ko nazibuze aho narinzi aho twazibitse. Nakubajije inzu yahe. Ubu rero ugira wigira ikigugu. Ugira wigira ikigugu neza. Nkuko umengo ntabwe ngo ufise kandi ufise ubwenge bukwiriye. Nishura shaka kibazo ndakubajije. None wowe wagira uzitwareye. Wazironderira iki? Ubu watanga kuzurimuza ibintu? Sherone she tutangwe kugira ubintu kuvyimuza ubijana he. Wene nakubwiye yuko ngomba nzoje gufata ideni muri banki z'imiliyoni 50. None wowe impapuro acu zibikahe? Aho zahura ntazombona ziri he? None madame nagira ngo wowe ubona no uzi uziri je nabona ahubwo nje nari kukubaza ico kibazo aho zoba ziri. Umva nimba utabona uravyumva ufise umutima wo kumva ubabare ukagira amatwi yo kumva ukagira umunwa wo kuvugisha ukagira n'izuru ryo kumva ibimose turumvikanye bisigura iki impapuro we urafise icemezo caho ziri kuko aho twazibitse ntazihari ukuri ashije nta ntuzi vraiment mbabarire kabisa. Okay. Ubu rero mva ndakubwira ikintu kimwe. Fariha na sihari. Nijoro nawe turi kumwe. Ikintu nkeneye rero sikindi. Nkeneye etat civile yihuta. Sishobora kuba muri ubuzima bwo kubana n'umugabo tutanditswe. Oya. Umugabo woho nyene wewe ubwawe. Wewe no kunyizera ntunyizera. Dutegetse kugira etat civile vyihuta. Mubona we nk'ubuwopfa. Sinoca nangara mwibarabara jewe. None karaciye ingani utangiye kunyifuriza urufu. Me urazi ubuzima sigaje ku isi. Wewe urazi ubuzima sigaje ku isi. Me urazi hagati yanje nawe ninda zotangura. Umva ntabwira ikintu kimwe. Urazi murazotangura imbere yanje nawe. Jewe nawe ivyo ugira vyose ivyo ukora vyose ivyo wiyumvira vyose jewe nategeza gusinya nta kindi nkeneye akari nyuma karahinda nimba uyu mutwe wawe utumva uyu jewe ugiye kumva reka ngende jewe ugiye kumva etat civile itabaye ngo jana dusinye nikibaho oya ivyo ubanza uvyiyumvire ko kubwenge buriho.